Non sei, é arriscado. Témolo. Disculpa. Perdona. Ikea! Cuidado. No, espera, espera. Que comece a batalla das cunchas.